Nyob zoo sawv daws yom, nyob zoo rau kuv cov niam tsev txhua leej txhua tus. Ntawm no yog kuv yog Npliaj xeem Xyooj na, kuv rov qab thaij kuv tus tus nyab hais tham lus qhia rau nej yom. Hais tus nyab. Hnub no kuv tuaj nrog kuv tus thawj pw ib hmos no, nws ua tau ib khob dej kav qes rau kuv haus tas, kuv pw ib hmos no tag kis no kuv mloog kuv tus kheej txawv zog lawm, zoo li ntxim cov tshuaj no lawm no. Kuv yuav yuav na, kuv mus txog tsev, kuv nyob deb deb ces kuv mus txog tsev tso, kuv mam li hu tuaj rau kuv tus thawj, kuv yuav yuav los haus, kuv yuav yuav los kho nim no kuv dua thiab kuv yuav yuav tshuaj coj los haus kom kuv zoo na, kuv yuav haus yuav ntxiv os. Li no xwb, li no xwb nej mam li nrog kuv saib mus hais tias kuv tus tus nyab no nws yog ib tug neeg muaj mob tshaj plaws li na. Ces hnub no nws nim no hais tias zoo zog lawm, nag hmo tuaj nrog kuv pw tsaus ntuj kuv do ib khob kas fes rau nws haus tag ces tag kis no tus nyab sawv los tus nyab hais tias zoo zog lawm. Yog cov muaj muaj mob li kuv los rau kuv tus nyab mas yus haus ib khob tag xwb ces yus hu xwm hais tias yus zoo los tsis zoo ces yus paub na. Ho cov tsis muaj mob mas lawv haus ntau los lawv tsis paub. Ho cov muaj mob li peb cov no ces haus ib khob xwb koj yeej paub lawm hais tias zoo thiab tsis zoo no na yom. Ces li ntawd ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, saib koj puas muaj dab tsi hais tus nyab. Ua tsaug rau nej sawv daws thiab ua tsaug rau nej thiab ua tsaug rau kuv tus phauj, phauj siab dawb siab zoo, phauj thiaj qhia kuv, kuv thiaj li los haus khob dej tas ces kuv twb zoo lawm, kuv yuav ib hnab kuv tus phauj mus haus na. Kuv coj mus haus ua ntej no, kuv nyob deb deb ces kuv mus txog tsev kuv mam li no hais kuv tus phauj, kuv mam xa nyiaj tuaj rau kuv, xa nyiaj los puas yog kuv yuav thov nej tus no ntej nyiaj, kuv mam xa tuaj rau nej, kuv yuav tshuaj los haus ntxiv kom kuv zoo os. Kuv tsis xav mob li, kuv xav kom kuv zoo ces kuv hais li no rau nej na, ua tsaug nej sawv daws los mog. Li no xwb na.